nk'ubagize competition ihiganwa ryawe na Gasore ninde wobu wa mbere? Jewe. Uvuze? Jewe. Gasore ahantu uri iki kiganiro ndisuri kuzokibona kandi kizogushikira. Umuntu yitwa Mwigeme arashaka competition kuri stade. Mwigeme azoba kangahe? Wa mbere. Gasore ubutumwa buzogushikira Mwigeme azoguca. Ego. Na kindi kibazo ufise cyo kumbaza? Oya. None wewe nawe urakina amakomedi? Oya, je ndi umujournaliste. Mugabishitse mu mayakazi je nokina. Kandi woryuseri? Na buteye ubwoba noryuseriye Mwigeme nkagukinira ukumigo. Nzogira rero director agishiremo. Anshiremo nanje. Murakoze cyane kunyizera. Ni benshi na JOJO. Na JOJO? JOJO ndamusumba gukina. Ndifuza nawe nako tuzohura. Nawe JOJO muzohura. JOJO mwihurira Mwigeme arifuza kukubona kandi ngo muzihurira. Nawe ndakubaze wowe urakunda kuja muri piscine nzogutware dusohokane? Mwigeme aranyizeye kandi ubwira kandi urifuza kuzontwara muri piscine. Ngenda gukunda cyane nabonye ko ushobora ibintu byo gukina. Wacu inkunda. Shalom, ni Eden Banga kuva muri Lebo y'amashimwe Voice. Nashaka kubatumira muri concert yitiriwe amashimwe 2022. Hazoba hari abatumire batandukanye, MTC, Alvera Muhimbare, na twebwe nyene tugize amashimwe Voice niho tuzoba turi. Apere nibigira, John Giraneza, Thierry Rakoze, twese tuzoba duhari ku bwanyu. Murahawe kaze cyane ntimuzosibe, bizotangura saa 10 gushika saa 1 z'ijoro. Kwinjira n'amafaranga 10,000, VIP 30,000, ushaka kuduterera azoba ari ku mafaranga 50,000 kuduga. Hariho akabijya ku bantu bazogura itike avant yuko concert iba, bazogabanirizwa amafaranga gushika ku bice 30. Murahawe kaze cyane, muzoze muri benshi, mwaraheza. Hello, kaze kuri Isaac TV. Nkuko vyama twamatubazanira amakuru aryoshe kandi ameze neza. Ku munsi tubazanira inkuru iryoshe kandi imeze neza. Uno munsi twabazaniye sinzi mvuge ni umwana, ni umuntu mukuru, mvuge ni umukinyi nubiki mugabo nabazana igitangaza. Abantu benshi bifuza kumenya ivyo ari vyo. Mva umutumire uno munsi ndisiyo abantu benshi bafise amakenga bashaka kumenya umutumire wacu buno munsi. Umutumire wacu no munsi arivuga. Karibu. Witwa nde? Nitwa Ineza Jess Maomi. Nitwa mwizina ry'ubukini, nkaba nitwa Mwigeme iyo ndiko ndakina comedy. Umva rero wewe mwijambo rimwe ari abatari bakuzi neza usanzwe uri umukinyi wa comedy. Joyce uvuka mu muryango w'abana bangahe? Batatu? Uri wa kangahe? Wanyuma, ndumuhererezi wanyuma. Uri umuhererezi, urumva bisigura ko ari wewe ugira gatatu. Joyce nibaza ko ufise papa, ufise na mama. Yego bose ndabafise. Hama papa na mama bose baratahura ibintu kina, bose baravyumva ko ari sabo. Yego. Hama ku ishuri bikagenda neza? Yego. Nta kibazo bigutari ku ishuri? Oya. Abana mwigana nako barazi ko ukina? Yego. Baramaze kumenya ati yewe niwe bakwitande kwanza? Mwigeme. Mwigeme baramenya ku ishuri tujya niwe Mwigeme? Uri mu bandi bana mwigana, uri mu bandi bana mukinana muhira, wiyumva gute? Iwo wumva nka Mwigeme? Numva njyewe cyane. Birakuryohera? Yego. Okay. Ninde yakubwiye yuko ufise impano yo gukina? Ninde agukinisha? Ninde akwandikira? Bigenda gute mu kazi kawe? Mu kazi kawe? Bigenda neza. Nta kibazo bigutera wewe? Umva ari sawa? Hama ndakubaza ikindi kibazo. Uruko urakina nta bintu uvuga ati ibije birananiye, ibije biragoye? Oya, byose biroroshe. Byose imbere yawe byose biroroshe? Yego. Nta kibazo bigutera? Oya. Ntibishika akagira ikintu kikunanira nka director cyangwa umukameraman akagukankamira akavuga ati iki kintu cyakunaniye raba? Oya.
Jese ndabigera neza. Rero kuri umukinyi wa komedi nibaze ko aba bandi bantu bakina amakomedi bakina amafilme ninde mukinyi wa komedi wewe ukunda ubona ukavuga ati jewe uyu ndamwemera? Gasore. Gasore? Uramutse na Gasore? Okay, nce ndakubazira ikindi kibazo. Nk'ubagize competition ihiganwa ryawe na Gasore ninde wowe wa mbere? Jewe. Uvuze? Jewe. Gasore ahantu uri iki kiganiro ndisuri kuzokibona kandi kizogushikira. Umuntu yitwa Mwigeme arashaka competition kuri stade. Mwigeme azoba kangahe? Wa mbere. Gasore ubutumwa buzogushikira Mwigeme azogucako. Mwigeme atumye ntwenga mugabo. Okay, Mwigeme ni wazoba uwa mbere, sivyo? Hama Mwigeme ndakubaza mu buzima busanzwe ukunda iki? Mu buzima busanzwe kurya. Cyo kurya. Yego cyo kurya. Brochette. Brochette. Nanje zo ndazikunda. Inyama n'amafiriti. Ega brochette rero nyama. Inyama zitetse mu isosi. Okay, hama ndakubaza hagati ya papa na mama. Ukunda nde? Nkunda bose. Bakunda bose? Hagati ya papa na mama. Ubu bose ntibako baratubona nta numwe. Mugiki kiganiro bige ko bazokibona. Hagati ya papa na mama ninda kazi? Ndakazi. Nta numwe. Nta numwe akazi? Mwigeme wewe Mwigeme ibintu ko barankorera abakunzi ba Isaac TV. Mwigeme ni gaciye ubwenge. N'abantu babiri bose baba barameze. Mwigeme barira vugisha kuri papa na mama ninda kazi? Nta numwe. Nta numwe? Bose bameze neza kuri wewe? Baba barakazi. Sa? Baba barakazi. Nanje papa wanje na mama wanje. Urambajije ndakwishura? Oya agenda kuze. Kaje na papa mfise ndacafise mama ariko ndakuze niyo bakinkarira. Arakuzure. Yego ndakuze. Waravyaye. Kiba igiganiro bakunzi ba Isaac TV kirahindukiye Mwigeme naba mu journalist. Yego ndu mama. Warakuzere. Yego ndakuze. Okay, umwana wawe yitwa gute? Mfise witwa Donere, mfise witwa Samuela, mfise witwa Ashley. Bose ngira ni inkumi. Oya umuhungu rimwe n'abakobwa babiri. Umukobwa umwe n'umutoyi. Umwe ni muto ubundi arakuze. Urakujije. Yego. Nakindi kibazo ufise cyo kumbaza? Oya. None wewe nawe urakina amakomedi? Oya je ndi umujournaliste. Mugabishitse mu mayakazi je nokina. Kandi urajyuseri? Na buteye ubwoba nogyuseriye Mwigeme nkagukinira ukumigo. Nzogira rero director abishiremo. Anshiremwo nanje. Murakoze cyane kunyizera abakunzi ba Isaac TV mabona ko je naronsa kandi kazi. Ariko ntuzokwibagire kumunzanira Gasore azoze. Gasore Mwigeme aguma yikomera amashi atakamba ati je ndashaka kuzohura na Gasore kuko Gasore wayigize ngo urashoboye. Gasore dawa yakwirapatikana harabonetse umuntu witwa Mwigeme avuze ati je Gasore ari nyuma yanje imbere ko Gasore aboneka kandi abishaka akuri ya stade kirubakwa niyo tuzoja kuraba ihiganwa rya Mwigeme na Gasore. Nta wundi wifuza ko nzokuzanira je n'abagenzi banje ni benshi na JOJO. Na JOJO? JOJO ndamusumba gukina. Ndifuza nawe niko tuzohura. Nawe JOJO JOJO mwihurira Mwigeme arifuza kukubona kandi ngo muzihurira muzogira ko bazoze bari babiri be na Gasore. JOJO na Gasore. Shalom ndabaramukije cyane ni Afira Muhimbare. Murabizi yuko iyo umwaka ugiye kurangira twaba dufise amashimwe menshi dufise n'impamvu nyinshi zo gushima Imana. Kubw'ivyo amashimwe Voice yarabateguriye concert izoba itariki zine z'ukwezi kwa 12. Ikaba yitiriwe amashimwe 2020. Tuboneye akaryo ko kubatumira muri abantu benshi kugira ngo umuzoze muri iyo concert tuzogira ibihe byiza byo guhimbaza Imana turi kumwe n'abaririmbyi basanzwe bari muri iyo level nka WIBANGA, apere nibwira n'abandi benshi nanje nzoba ari hondi. Kwinjira n'amafaranga 10,000 gusa kandi amafaranga 10,000 kuza gushigikira ibintu n'abantu bazakatira amafaranga menshi kaze cyane muri benshi. Ikibanza bizoberamo ni CLM cyangwa Ace Odeo Palace ku bantu
basanzwe bahazi uko isaha kizotangurira ko akaba ari 16 gushika 19 z'umugoroba. Kaze muri benshi dusangira ubuntu bw'Imana, kaze muri benshi tuzohimbaza Imana, kandi ndakwizeza ko muzogira ibihe byiza mwaraheza. Visa matsiko yo kubana. Hama mwige ndabona waberewe. Messi Wambaye neza. nari ndakubaze wowe urakunda kuja muri piscine nzo gutware dusohokane? Mwigemera nyizeye kandi ubwira kandi urifuza kuzonkora muri piscine. Nje ndagukunda cyane nabonye ko ushobora ibintu byo gukina. Wacu inkunda. Ndashaka kandi n'abana bawe tugirane ikiganiro. Ikiganiro n'abana banje nuko je ndacemenzo kiba. Ndashaka kesi na slay umuto niyo bishobora. Ego je nukuri nzobaha ikiganiro nabo bana umuntu wese uzifuza mwigeme kuza impano yawe gutuma mwigeme amenyekana murumva ko guma yisabira n'abandi bana bafise impano. Wambere shaka ni Ashley numve ko azi gukina ngira amakino mu makomere. Umva urafise amakenga yo kumenya neza bishobora. Umuraba ndamushiramo ndako yoshora gukina. Umurabe. Okay, umurabe rabe neza ati je ndamushishe mu buhinga bw'ivyuma ndamurabe siko umuntu arashoboye. Ndabirabe ko ashoboye. Hama mwige nagenda kubaze umugwi mukinamwo witwa gute? Ita comedian. Ukina muri Hita Comedian. None wosabiki abakunzi barita Comedian? Nosabiki nosaba abantu boza tugakinana benshi. N'abandi ndavyo shoboka nshaka. Subscribe, share, comment. Subiramwo twumve. Subscribe, share, comment. Bakunzi ba active ico kinaye ko aravuga je bwa nasuye kwishuri ndumva ko mengo sino kivuga neza. Subscribe, share, comment. Babikubikugirire mumva ko mwigema ariko ari isabira mu mutezi imbere umwana acari muto kandi afise impano mumufashe arasaba ufasha ko mu muterera hama niki nawe tuguhe nawe uteze imbere dushaka nawe tuguteze imbere zombwe hawo umuhungu yaje wacu ngo ashaka mama ashira muri comment bibaza ko muzomubona nakubwiye ingene yitwa muzomubona kwandika konyene tamubona ama comedy nkene tuzokwandika Rita Comedian murumviriza abakunzi ba active umuntu abakunzi ba active turi benshi cyane umuntu wese azokurikirana ibikino umwana kina agenda kugira share and comment kuri Rita Comedian none tugira basega publicité Rita Comedian cyanga kino na kamwe basi je ndumva ko ntogenda ntatwenze abwa mbere nakinye wo warukecure cyanga tugenda hamaraza tugenda tucaduhura ngira uwo mukecuru agende yajyanye yicare kwa cyabara mama sumukate candaza kumusaba arawunyima candambwira ati ngo Imana izoguhana acandambwira ati ngo cyamvuga ati wo warukecure cyanga tugende cyaturaza acambwira uwo ngo ati uwo mukecuru acambwira ati ngo acambwira ati ngo ati ngo nanje mwige abantu bo muri iki gisagara ngo baragoye nanje igihe nagiye gusaba kuri ya restaurant uwo mugore yarazwe kunkubita ngo aranuka nakira mwishiraka uri kimuga iyo yaje gusaba akazi okay umviriza aho ndagutahura cyane kandi ndavyumva cyane mwigeme ndumva yuko ivyukuragira biko biragenda neza kandi mwigeme ariko atera imbere urashaka tugirira aga publicité Rita Comedian twumva hello murameze neza nitwa mwigeme karibu muri Rita Company cyo mwadufasha ni subscribe share comment. Wow urakoze cyane sivyo urakoze turishimye ikindi gihe twagukenera tugutumye ko tugusavye abavyeyi bazemera ego namye murakoze kuba mwaje kutwumviriza natwe turaza kubumviriza muzoze nejo kandi merci beaucoup bye wow
Hello turi mugwi MCC twashaka kubatumira muri concert y'amashimwe Voice izoba itariki 4 z'ukwezi kwa 12 kuri CLMX Odeon Palace. Isaha ni 16h gushika 19h. Hazoba hari abaririmbyi badasanzwe batumiwe nabo muri amashimwe Voice. Kwinjira na amafaranga make cyane ibihumbi 10. Turabatumiye mwese. Nta mpamvu nimwe mufise yo gusiba, abwira mugenzi wawe, abwire mugenzi we tuze tuhahurire. You are welcome. Jambo, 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 ni we.